Kardom Donmarli muka kalira long nanglitum aphan uthot koru angthu. Donmarli muka kalir YouTube channel aphan subscribe iktha lapen ke bell icon long ber igra labangso channel long doan ke bangji video anta cepalong pon iktha. Isi interesting topic. Satgaon West Karbi yang long Karbi kurpho angbong Footbal pathu chepate kado bom. Labangso pathu along mena akur aphan support donji lapen ke mena akur tahai ji aphan nanglitum kado kave cherap don ighurnon. Lapen ke ladak alira cham ki pidunji aphan nanglitum kado kave wang ranang cheto don ignon.